Takarjala constituency ni Jompujala Kolaibari, Twi Kamuk BC, Tipramothani Ytf Bodol Goriya Festival Rugui, Lukurogno Twi Bagwikha Bwskangni Bagwikha Pandao Kotor Tongo Haihini Nogrogo Twi Biyal Toktuwino o Saktarmung o Twi Bagwikhani Manjaka Ytf ni Central President Suroj Deborma Sipahijala ni Zonal Vice Chairman Sudev Deborma Taichuda Adorok. Aja samno 3,000 tinyo o piro Bagwikha sagari. Beranya hambai sini joto media sono, sing tinoro faisok pajak, sini dulub Narayan para, sini oroni burima moyal ni chokdri, sini takuk okra purno bokto jomatia, sini bini thani phayi sing ora tini Ytf ni bisingte, kaisa bongno drinking water, mineral drinking water sing bak phake tamni bak himale, oro on the occasion of Goriya Festival jomatia Goriya Festival bisingte, sing tini bongno kaisa Twi Kaham nang ni bagai orang sengkong apa ya? Tangoi hindi si Twi kebno sini actually. Twi joto no kanggo, Twi tamu Goriya hindi tamu Hindu hindi tamu Kristen dia apa seng joto no kanggo, joto sengkang layo. Spia sin nahar mengomo kaisa no, je bubagra seno furung mani, je bubagra seno jeda gimani, je furu sini Bodol Rok, je kuno na kuno kaisa kaitini hangkai, seng Ytf Rok aro sob somne seng samo basa waisi. Ytf suju political organization simia Ytf kaisa social work ni bisinti bo sini joto lukurongno sengpesik jorti chubaiman a chubanan bisinti sengoro phaijak omo kuno ekta political mileage ni bagai ni sengoro phaimani ya sengtinoro kaisa karone phayo je sengkhnao 15 tariko o jagao sini jomatia Goriya borok kabongma jaga tei borok phaimani yagulo bere mani yagulo oro sengtabu phaisok pai sini oro chokdri noko borok pitrani phainai khana sonin borok phaisok painai au ahaini khanauni borok naro around 1000 borok phai au Twi Kaham jeta manungthung o ria phai abone sini kaisa naharmung haisi karon oro sungsudu sengoro video bai kok salamani yagoro DWS ni hoite basik jorti bangno Twi riman abo DWS hoite Twi jagi tongo abono karibo seng Ytf Rok bubagrani dagi mungbai bubagrani naikol fangbai sengoro bongno mineral water jeta tebo Twi Kaham ke manungai karon boroni kebangma o jagao phai pasta hai para bor belai thanai o pasta parao no pasta chokdri nogono seng Ytf Rok joto thayono seng Twi bagani hinai seng tini joto Ytf Rok or tini Twi baglai tong tai tini ni sino Twi bag tini seng phaisok pakya sini Sipaijala Zonal ni Vice Chairman borong gunang Sudev Deborma tai phaimanjak pakya sinaro Ytf District ni Vice President borong gunang Raju Jomatia Ytf District ni Vice President borong gunang Bishnat blog ni joto members tai sini joto blog ni sini Ponchodip Ores tai sini joto Pranjit Modan bor seng joto no phaisok pai seng tinoro Ytf ni bisingte kaisa seng hamjangmung thanchani je mari abno seng phunugo haisi omo sudo राजनीति ni फाइदानि बिसिंति सिमिया political ni बिसिंति सिमिया seng sini lukurongno tamo